hodie velim narrare non nihil de iunio religioso mm, quadragesima et tempus est et ergo multi eh, catholici observant iunium eh, non nullis diebus hm? et velim narrare aliquid quod factum est nobis mihi et gemmae satis nuper familia ultra nos uh, eh, ad cenam die eh, veneris ubi traditionaliter tra latique observatur abstinentia a carne et ego sequor uh, eh, praeceptum hoc sed iam multi non observant et illi dicebant iactanter id est iactabant se ipsos observare quoque die veneris abstinentiam a carnibus sed inter illam kenam dabantur dapes maximae ex salmone ex piscibus raris dulcium contra dulcium super erat prorsus kena divitissima Et ego cogitavam, quid significat Ie iunium et abstinentia religiosa? Significat abstinere, hm? sì si, bene non edimus carnes, sed edimus pretiosissima cibaria. Non ne fortasse est modus hypocritarum in proximum.